Kardom pinili ki hirponji lake thare jinong kro sengwe honduk akai alamjir tang tinon bangke alamjir le arju pontulona neyar nisi samifan seng chuang dunlo lapen na sami bangta nifan seng nang hanglo nitum banghanita seng chehang piklo dorap damraplo kacharli sitamin nitum ilang wed skolong se Charlie rapetlo elpia ningkan ahut anke lapen nitung emia ningkan ahut nikang honbang kapre skolong se Charlie dam jifan dam juilo sita nitum senga cheng bangke kaiketa doetlo chinghon theplo son sinitum aningkan papar bomlo alang bangta ka Charlie ington et afit puthot wangthlo lapen nitum chiklo ejon phone tame chingkilong ledetlo lapendet ni call thulo ni fanang ka chingki nang prekda ka son sini chetheklong lo waiting kalite switch tame chi off clock titilo laposon se apor ni phan bangke nang padam bomlo ni ning hondokine joy pen do bomlo niar nisi ajir pifan arjulo People on Ajir Pike Nifan called me na ignore that tike Nifan Ajir Pibang nang thanlo non ki Ajir Pike kapre chithik tang the koklo posi nang thanthulo lason charjulong pen ni ning oi pik the pik anlo ni ko anlo ni alang fan ahok phan sikamatha sita alang bang nifan nang chung thikang det nifan ning honduk na bikang det kanghon nang ni kailong bang tu thelo ma ni nang joini penon ko an lo ni kachiru nang jo thek the jun thek the nang ni fan nang jen su silo ma itum kaching ki ching pen kachi thana hui halam pot nang ning cheng no tam de ma please ni me krinang wen tha ni sing vi hontu nang pamitha ni khailo wang thunon kang hot ni nang fansi nang chong hong ding lo lapusan se jinong kro ba nan puta aning hontuk pen donang bonglo kardam lapangso alamjir nelifanang kilo bangpo Thare jinong kro nelifanang kilo lo nalitum labangso alamjir bang on an siar fita pachitang pita nilihin pen chuneng rilo kardam